Mus saib kuv daim nees seb kuv nyuam qhuav tso puas muaj neeg saib ne, tso rau YouTube na. Nyuam qhuav tso xwb, yoj view kuj tseem siv txog 30 zaus lawm, tus tiv tam los kuj 59 thiab. Yus ces nyob tos noj xwb thiab no na, ntshe ob peb hnub xwb ces ntshe nyiaj dollar ntshe nto phav rau yus xwb, yus tej phooj ywg caum tsis cuag yus li os. Qhib qhov rais thiab nyob tsev xwb ho, tsis mus thiab li ua ho. Zeb, Zeb, nyob tsev yog? Tau los. Zeb, Zeb, nyob na yog? Tus no ua tsi thiab yog? Nyob xwb tiag, tab tom xav tias yuav ua li cas thiab. Tab tom xav tias yuav ua nees li cas tso rau YouTube xwb os, koj tuaj los? Koj tej kuv tuaj puas tas ne, koj cia nrov mus tej. Koj twb start los? Zov npawg Qij, tuaj ces zov los koj. Npawg Qij, koj tuaj no muaj dab tsi os? Koj tuaj no muaj hauj lwm dab tsi os? Khaj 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 txog mas. Npawg Qij, koj tuaj no muaj hauj lwm dab tsi na? Tsis muaj dab tsi, tab sis mas lub sij hawm no los peb kawm tag lawm thiab, ces kuv muaj ib lub koob kas, ces koj xaj ua tsev los yog ua paj cab xam es ua tsev muag ntawd na. Cov ntawd yog seb koj puas xom cai rau kuv ua. Zoo kawg, zoo kawg txoj hauj lwm ko na, tab sis mas ntshe hnyav dhau pob koj xaj ko na, yog tsis xav li cas ces kuj los nrog kuv ua YouTube xwb, tau nyiaj zoo kawg thiab, raws li pom lawv ua ua xwb na. Npawg Choj hu kuv dab tsi thiab ne? Txais seb yog ua dab tsi. Txais seb yog. Alo, hais tsis Npawg Choj? Koj cia hu tuaj na. Leej twg hu thiab yog? Npawg Choj xwb mas. Txais seb yog dab tsi ne? Txais seb yog dab tsi. Alo, hais tsis Npawg Choj? Kuj tsis ua dab tsi thiab, tab sis nyob thiab xwb. Koj ne ua dab tsi os ob hnub no na? Yog tias tsis ua dab tsi thiab ces tuaj tim kuv hoob tim no, Npawg Qij los kuj tuaj tim no tuaj peb sab laj seb yuav Khaj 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 yog li na. Npawg Choj, yog tias tsis ua dab tsi no ces tuaj tim no, Npawg Qij los kuj tuaj thiab, tuaj peb ho sib tawm tswv yim seb yuav khwv nyiaj li cas na. Yog tsis ua dab tsi na. Es li ntawd. Tawm los lawm. Mas ziab ntawd pheej hu tuaj muaj hauj lwm dab tsi ne? Muaj phiam dab tsi na? Tuaj los Npawg Choj, nej cov yog sawv daws na? Los tsev, los tsev. Tsis caiv los? Tsis caiv li. Nej tuaj los Npawg Choj, nej cov yog sawv daws na? Los, los hoob na, tuaj txog na. Npawg Choj, nej tuaj txog ces muab tog ntawm koj zaum. Nej sawv daws tuaj txog ces zoo. Npawg Zeb, koj hu peb tuaj na, koj sab laj txog dab tsi? Npawg Zeb, koj hu peb tuaj na, koj muaj tswv yim khwv nyiaj li cas? Nej sawv daws tuaj no ces kuv xav tias ua tsis nco qab hauv tag. Kuv tsis muaj dab tsi thiab mas txhob, kuv hu nej sawv daws tuaj no ces seb peb los kuj kawm tas thiab seb nej ho puas pom tej yam hauj lwm tej txoj hauj lwm twg zoo ces kuj ho sib tham sib tham qhia sawv daws mus ua thiab seb ho puas tau txhiab puas nyiaj siv no. Kuv los yeej xav yam Npawg Zeb xav no thiab. Kuv kuj xav ntawd thiab, tuaj sawv daws sib tham seb muaj tswv yim li cas ua li ntawd xwb. Kuv los yeej xav yam Npawg Zeb thiab tiag, xav seb yuav khwv nyiaj cas thiaj muaj nyiaj siv. Kuv xav tuaj sawv daws kawm tas tuaj sab laj seb nej ho muaj tswv yim li cas, sab laj seb muaj tswv yim li cas sib pab qhia tswv yim ntawd thiaj li paub ua hauj lwm paub mus khwv nyiaj. Npawg Qej koj ne, xav li cas cas koj tsis nrog peb tham txog qhov yuav khwv nyiaj ne? Ua qhia rau nej cov phooj ywg sawv daws tag nrho peb kawm tag lawm. Kuv tam sim no kuv muaj ib lub khoob kas ne, yam no cav xam ua vaj ua tsev muag rau niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, seb nej leej twg pom muaj tus xoom cai nrog kuv khaub ua khoob kas no. Seb nej cov npawg seb nej leej twg pom xoom cai nrog kuv ua khoob kas no, khoob kas no lub sij hawm no ho peb teb chaws no tab tom yog khoob kas uas nyuam qhuav pib xwb. Es nej sawv daws ne ho puas nyiam txog kuv txoj hauj lwm no thiab? Thiab uas nej sawv daws puas muaj lub tswv yim hais tias peb yuav khwv nyiaj kom tau zoo zoo li cas ntxiv thiab? Npawg Qej, koj khoob kas koj kuj xoom cai kawg thiab. Tiam sis kuv ho muaj ib khoob kas ne, kuv ho yuav ua tab laj muag zaub los muag khoom tej ntawd thiab. Tab sis tam sim no lub qhab, cov lub qhab tuaj, cov lub qhab tuaj ua tsi los? Koj tsis hais tab sis los, koj txhob hais tab sis los. Koj cia tias, zaum no los, los rau zaum no, los rau zaum no los, tam sim no los lub qhab, yam no tuaj cov hoob ntawd tag lawm. Zaum no los lub qhab lawv kuj tuaj coob hoob kuv tag lawm. Kuv kuj xav ua ib lub tab laj ntxiv thiab, seb nej puas muaj leej twg xoom cai nrog kuv loo thwv ua ntxiv. Nej sawv daws ne, puas muaj lwm txoj hauj lwm khwv nyiaj yooj yim tshaj no, ho sib pab tham qhia seb. Ub, kuv coj, koj qhov, koj lub tswv yim koj los kuj zoo kawg thiab, tiam sis ntawm kuv ho xav tias los pub ib lub ka las kho tsheb no seb nej puas muaj leej twg nrog kuv koom sawv daws pub ka las kho tsheb no. Kuv cov xeem qhab no yuav txawv teb chaws los kuj zoo kawg thiab, ces seb nej leej twg puas xoom cai. Ob, cov phooj ywg, nej cov khoo kas los kuj zoo kawg li thiab, tab sis kuv xav tias kuv yuav qhib ib lub npaum li xav kau kab fais fab kho fais tej no no. Nej ne puas xoom cai nrog kuv loo thwv ua lub npaum li xav no? Tiam sis tam sim no mas kuv thwv tsis tau txaus na, xav toob kas li 20 tawm lab ntxiv, seb nej cov phooj ywg puas muaj leej twg xoom cai nrog kuv ua khoo kas no. Ob, cov phooj ywg sawv daws, nej cov hauj lwm nej hais ko kuj zoo kawg nkaus na, zoo kawg. Tab sis mas kuv saib zoo nkaus khwv dhau os ces yog los nrog kuv ua YouTube xwb os. Ua YouTube no yog tias yus ua nto kiag lawv txoj cai lawm ces yus nyob noj nyiaj xwb, tsis ua los yeej tau noj na ces yog pw los yeej tau, pais ua ntxiv los haj yam tau. Tab sis mas ces yog ua yam nej ua ko, kuv ntsia zoo nkaus khwv dhau lawm os, los nrog kuv YouTube xwb. Ua YouTube no yog tias thaum yus ua nto kiag lawv txoj cai ntawd lawm ces thaum no ces yus ua kiag ces yeej tau nyiaj zoo kawg os. Rau qhov lub neej tam sim no lawv cov neeg feem coob lawv khwv nyiaj rau hauv lub ntuj online lawm xwb, ces yog hais tias yus ho muaj tswv yim thiab yus ho ua tau tej yam zoo ces yus yam xim qhab no mas nws muag mus tau thoob plaws lub ntiaj teb no, leej twg los lawv yuav tau mus siv tau tag nrho. Rau qhov tias yog lawv saib xwb ces yus twb tau nyiaj ne. Mas zoo kawg, seb nej ho puas xoom cai ces kuj los nrog kuv YouTube xwb mas.